Pormal na gin-anunsyo han Eastern Samar National Comprehensive High School an pag-abri han Special Program in Journalism para hit yana nga tiarabot nga school year 2026 to 2027. Ini nga programa in nagtutuyo nga mabuligan an sunod nga henerasyon han Borongan nga maging maabtik nga mga batan-on nga mamamahayag. Ini nga programa in nahimugso agod magiyahan ngan mapaupay pa an ira talento ha pagsurat, pag-broadcast, ngan pagkuha hin mga litrato o photography. Base han anunsyo, maabot hin 30 nga mga incoming grade 7 students an pipilion para han syahan nga batch hini nga programa. Mag-aabri an ESNCHS hin usa nga section para han grade 7 nga may-ada la 30 nga slots. Tungod hini, magiging istrikto ngan dekalidad an pagpili han mga estudyante para han syahan nga batch han SPJ. Para han mga interesado, kinahanglan may-ada general average nga diri maubos ha 85%. Kinahanglan liwat nga an grado ha English o Filipino in aada ha 88% pataas. Hira an kinahanglan gihapon nga pumasar ha school-based qualifying exam ngan ha interview nga pagbubuhaton han eskwelahan. Sumala han eskwelahan, ginlalakipan hini nga programa an news writing, editorial writing, pati na an paggamit han Adobe Photoshop ngan MS Publisher para han school paper. May-ada gihapon pakipagsumpayan an eskwelahan han mga lokal nga media outlets, sugad han ST News, VWTV ngan ha Philippine Information Agency para mas mapaupay pa an abilidad han mga estudyante ha tinuod nga trabaho han media. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.